Start pause ปุ่มกันแต่2 ครั้งเพื่อเปิดใช้งานครับสวัสดีนะครับผมเรามาเจอกันอีกแล้วนะครับผมขออภัยด้วยนะที่ว่ามีเสียงรบกวนนะโอเคเรามาเจอกันอีกแล้วนะกับเกม Frequency Missing นะครับผมเกมนี้เนี่ยถ้ามีเสียงคนมีเสียงไก่ก็ขออภัยด้วยนะเกมเนี่ยมันเป็นเกมแนว Adventure RPG นะเป็นเกมแนว RPG อย่างหนึ่งเลยนะครับผมเกมนี้เนี่ยเล่นไม่ยากและไม่ง่ายจนเกินไปนะผมขอบอกก่อนเลยว่าเกมนี้เล่นไม่ยากไม่ง่ายจนเกินไปนะแต่เกมเนี้ยเราต้องใช้สมองและหูเป็นอย่างมากคือมันจะมีประตูแต่ละประตูให้เราไปใช่ไหมให้เราไปคุยกับคล้ายๆ NPC แต่ไม่ใช่ NPC นะครับเกมนี้ไม่ใช่เกมนี้ Frequency Missing ก็แปลว่าความถี่ที่หายไปก็คือเราต้องตามคลื่นที่มันหายไปจากความถี่ของวิทยุเหมือนแล้วก็เราต้องไประงับการไลฟ์สดเขาเรียกไลฟ์สดเราต้องไประงับการไลฟ์สดบนบอร์ดแคสต์ก็คือเราต้องไประงับตรงนั้นจะมี lobby to the lobby to office call my office เดี๋ยวมาดูกันว่าเกมเนี้ยมันเป็นเกมแนวอะไรโอเคนะผมจะอธิบายไม่เยอะแต่จะเล่นให้ดูเลยหน้าหลักปุ่มหน้าแรกกันแต่2 ครั้ง Auto TTS plot โหมดเล็ก Blind TikTok สภาพ Micro Frequency Miss แนวนอน Welcome to Frequency Missing. This game is played in landscape mode with the home button to the right. Main menu. อันดับแรกเลยนะครับผมจะไปที่ Help Play นะครับก็คือช่วยเหลือในด้านการเล่นมันจะไปอยู่ที่โหมด Tutorial ก็คือโหมดฝึกใช้นิ้วเลื่อนซ้ายลงล่างขึ้นแล้วก็ขวาอะไรประมาณนี้ครับก็คือเราต้องหาคนให้เจอมันถึงจะสำเร็จภารกิจตรงนี้ New game. Help. เราจะไปที่ Help นะครับ Do you want to play the tutorial one more time? เขาบอกว่าคุณต้องการเล่นโหมดนี้อีกครั้งหรือไม่ผมก็จะตอบคำว่าใช่นะ Yes. Okay. In Frequency Missing, you can explore menus and the game world by dragging one finger across the screen to listen for objects. When you find an object you want to use, release your finger. Remember to wear your headphones correctly to separate right and left, right and left. Now you will try to find an object in the game world. Hold down one finger on the screen. เขาบอกว่าเกมเนี้ยความถี่ที่หายไปเนี่ยHold down one finger on the screen. ใช่ไหมเราต้องใช้หูฟังประเด็นแต่หูฟัง Hold down one finger on the screen. ไม่มีเสียงใช่ไหมเขาก็จะเช็คเลยซ้ายขวา Hold down one finger on the screen. ขวาซ้ายอะไรแบบนี้ครับ Hold down one finger on the เขาบอกว่า screen. ให้เลื่อนนิ้วไปทางไหนก็ได้ Hold down one finger on the screen. ก็คือเลื่อนลงล่างหรือว่าจะเลื่อนลงล่าง Hold down one finger on the screen. เดี๋ยวผมทำให้ดู You can now hear good. Now release your Hello. Perfect. You found a person and have started a conversation. Hold down one finger on the screen and move it up and down to hear topics to choose from. Release your finger to select. Now, give it a shot. Try to talk about the weather. เขาบอกว่าให้ไปที่ The Weather นี่คืออะไรไม่รู้นะผมจำไม่ได้แล้วผมเรียนมาก็จำไม่ได้ลืมแล้วโอเคเขาบอกว่าให้ไปอันนี้ The weather. ขวาอันขวาสุดเลยแล้วก็ปล่อย The weather is great. Good. Now choose buy and let's move on. ไปที่ซื้อ Buy. Buy. Good.
That's it for the tutorial. Now choose New Game in the menu to start the game. เขาก็ไปให้เราเลือกเริ่มต้นเล่นเกม Main menu. นะครับผมจะไปที่ New Game. If you start a new game, your previously saved game will be overwritten. Are you sure you want to start a new game? เขาบอกว่าคุณต้องการที่จะเริ่มเกมใหม่หรือไม่เพราะว่าคุณเนี่ยได้ชนะอยู่แล้วก็คือคุณชนะไปแล้วเกมนี้ย้ำนะมันมีประมาณ4พาร์ท4ตอนมันมี4ตอนทีนี้เขาบอกว่าคุณต้องการที่จะเริ่มเล่นใหม่หรือไม่ผมก็ต้องตอบคำว่าอะไรตอบคำว่า Yes. The game autosaves so you can pick up where you left off. เกมนี้จะเซฟอัตโนมัติ Oh, my head. เราก็ต้อง What happened? ก็คือเกมเนี้ยใช้นิ้วเดียวจริงๆนะ It's so dark. Ouch. นิ้วไหนก็ได้ I'm locked in. นิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อย Is someone there? นิ้วคนนิ้วโป้ก็ได้ I probably shouldn't have done that. If they hear me, they might knock me out again. I hear some rattling. If I feel around, I might be able to locate where that noise is coming from. ชื่อ Patricia นะครับผมเป็นผู้ที่จะมาทำลายบอร์ดแคสที่มันไม่ดีนะครับก็คือ If I feel around, I might find something. ก็คือเขาคือประเภทก็คือไอ้พวกวิทยุสมัครเล่นวิดีโอเขาเรียก IDUN นะโอเคเราจะไปกัน If I drag my finger along the wall, I might hear something that could help me escape. เราต้องมาที่กำแพงนะครับผมเดินมาให้เจอกำแพงฟังเสียงให้ดีนะครับว่ามันมาทางไหนแล้วเราก็ต่อ A screw! I might be able to pry it loose with my hands. There we go. It's still locked. Maybe there are more screws. โอเคหลังจากนี้นะฮะเราก็ต้องไปอีกด้านหนึ่งนะครับผมก็คือเกมเนี้ยเราถูกขังอยู่ในกำแพงแห่งหนึ่งซึ่งอยู่ตรงไหนไม่รู้นะเราก็ต้องมาเปิดก็คือมาทำลายให้มันหมดแล้วถึงจะออกไปได้นะครับผมขอหาจุดเริ่มต้นไปอยู่ไหนโอเคเราก็ปล่อยฮะ Another screw! It's starting to give way. ทีนี้ถ้าเราอยากให้มันตรงๆเลยเนี่ยไม่ไปกีฬาสีหรอพี่ผมไม่ได้เป็นสปอนเซอร์พี่ก็ไปเชียร์นิ่งโอเคฮะเราก็เล่นมาทางด้านซ้ายนะครับผมพอเราเลือกตรงกับตรงด้านซ้ายเนี่ยถ้ามันตรงตำแหน่งนั้นเราก็ปล่อยได้เลยทีนี้มันก็จะขึ้นภารกิจตรงนี้แล้วก็จะมาเริ่มที่ตอนที่1นะฮะก็คือตอนที่1 Chapter 1 หรือพาร์ท1 3 days earlier. เดี๋ยวอันนี้ผมจะไปแปลในสคริปต์ April 13th, 8:35 a.m. My first day at work as a reporter for Radio IDUN. Richard would have welcomed me and showed me around, but he disappeared 3 days ago. I'm really worried. Carl might know something about where he is. โอเคเราต้องไป call my office เราต้องไปคุยกับคนที่เขาดูแลออฟฟิศของเรานะฮะก็คือเราต้องมาตรงนี้ก่อน Carl, what is that device? It doesn't look like an ordinary tape recorder. Nope, I built it myself. I use it to edit your broadcasts. It's pretty ingenious if you ask me. ทีนี้เราก็ไปที่เนี่ยไอคนถูกปากเนี่ยคนเนี้ยหาให้เจอแล้วก็ปล่อย Hi, Carl. How's it going? Oh, hi Patricia. Just fine. How are you settling in? ถ้ามันดังวิบแต่ว่าเราเล่นไม่ตรงจุดตำแหน่งของมันนะครับผมโอเคทีนี้มันบอกว่าคุณมีอะไรให้ฉันช่วยไหมคุณต้องการที่จะไปไหนเราจะไปที่อะไรไปที่New at work. งานใหม่ของเรา It's a lot to process in a short amount of time. Yes. Something on your mind?
เขาบอกว่าคุณคิดว่าเขาบอกว่าอะไรนะงานที่คุณจะทำเนี่ยคุณคิดว่าคือคุณคิดว่างานอะไรถ้าแปลไม่ถูกก็ขออภัยด้วยนะ The radio station. เราจะไปที่ไหนดี Carl's job. คุยกับอะไรนะ Voice ภารกิจ I don't think I've asked you what you do around here. That's all right. I work as a fact checker and audio technician. What does a fact checker do? I check that all the facts are correct. And as an audio technician? I make sure that your segments sound good on the air. ก็คือเราต้องทำแบบพวกaudio technician ก็คือเกี่ยวกับเสียงนะ Carl's job. ทีนี้เราจะไปที่ไหนต่อ The radio station. สถานีวิทยุ Well, I got a quick tour yesterday, but maybe you can tell me more about the radio station. I don't know what to say. The building is a bit much for my taste. It was originally built as a royal library, apparently. I'm sure Monica at the reception can tell you more about the station. Carl's job. The radio station. The chief. The chief has barely had time for me yet. What is he like? He can be a bit difficult to deal with sometimes. He wants to be one of the crew and make good broadcasts, but he also wants to make his bosses happy. Oh, he's not in charge? No, he only runs our department, even if he sometimes acts like he runs the whole station. เดี๋ยวขอไปอ่านแชทแป๊บนึงนะครับสักครู่แชทดัง TikTok. แชทดัง Messenger ขอ 1. เนี่ยสักครู่นะครับ Line. TikTok. 1000. ขอตัดต่อแป๊บหนึ่งได้ไหมอ่ะ TikTok. อะไร ไม่มีใบกำกับ ขอตัดต่อแป๊บหนึ่งนะ เลือกแล้ว Stop. ไม่มีใบกำกับ Pause. อย่าหาเกม Read blind samurai. Frequency missing. ปึ๊บ แนวนอน Frequency missing. โอเค ปิด เมื่อกี้เราไป Talkback. ไหนสถานีวิทยุแล้วใช่ไหม Carl's job. The radio station. The chief. The Chief โอเคเรามาถึงนี่ละ Enough about work. Thank you. Another about work ก็คือแล้วงานก็คือประมาณว่าแล้วงานที่เหลือนะอะไรประมาณนี้ก็คือเราก็ต้องคุยเราก็ต้องตามมันที่เหลือต่อทุกคน New at work. New at work ก็ไปแล้วใช่ไหมก็คือนั้นใหม่ Richard. โอเคไอ้นี่แหละไอ้ผู้เชิญนั่นแหละนะผู้เชิญนี่แหละไอ้เนี่ยเราต้องไป Have you read the newspaper today? No. What's on your mind? It said the police have closed the investigation on Richard's disappearance. What? No one has seen him in 3 days. I know! They claim there's no indication that a crime has been committed. How can they not care about what happened? I'm sorry. I know you're good friends. Is there anything I can do? Thank you, but I don't think so. I was so happy when he got me this job and was really looking forward to working with him. Richard's disappearance. เราจะไปที่ไหนดี Richard's job. นี่ก่อนดีกว่า Do you know what he was working on? Some stories, but nothing that would explain his disappearance. You spent a lot of time together. He never told you anything? No, but I got this feeling he wanted to tell me something but couldn't. I thought it might have something to do with what he was working on. Richard's disappearance. Do you know anything about Richard's disappearance? No, nothing. I was going to snoop around in his office, but someone had locked it. Do you think there's anything in there? I don't know. But he spent a lot of late nights in his office. I thought maybe he had left some notes about what he was working on. Richard's job. Enough about Rich. Thank you. Goodbye. Thanks, Carl. I'll see you later. Goodbye. ทีนี้เราจะไปที่ล็อบบี้เราจะไปหาคนที่ชื่อว่ามานิก้าไปคุยเรื่องทีนี้เราต้องหาโอเคเมื่อเราเนี่ยทำประตูก็แก๊กเราต้องเดินไม้เจอThe lobby.
radio station's lobby. Grandiose and awe-inspiring. You can't help but be impressed by it. สถานีนะเราจะมาหาคนที่ชื่อมานิก้านะที่เสียงเบลเลอร์นะอันที่เสียงเบลเลอร์แล้วก็ตัด The radio station's receptionist. Hello, Monica. Good morning, Patricia. What can I do for you? มีอะไรให้ผมช่วยนะ The radio station. เราจะมาที่สถานีวิทยุ How many people work here? Well, we have 60 employees, the biggest and best radio station in the country. The office. Where does everyone sit? The management use the top floors, of course. They enjoy the view, you see. Down here's the newsroom. You can find some of the reporters, audio technicians, and the department chief here. Between us and the top, there are more reporters and administrators. Work. What is everyone doing here? Well, most of them are reporters like you. There's a lot that goes into making good broadcasts, so we also have several audio technicians and lots of administration. Work. The office. Work. My job. Do you know what I'm supposed to do here? Don't you know? Yes, but the chief just told me to get acquainted with the station. I suppose you'll start with a few small stories here and there. But regardless of what you get to do, you should be proud and happy you're working for this fine radio station. Enough about the station. Thank you. Goodbye. Richard, coworkers. What can you tell me about our colleagues? Who do you have in mind? Carl. What's Carl like? He's a fun guy that gets along with pretty much everyone at the station. Officially, he's a fact-checker, but he mostly works on the audio for the broadcasts. Stephanie. Apparently Stephanie will be my mentor. What is she like? Oh, is she going to be your mentor? She's pedantic, very skillful, and a respected news anchor, but if you ask me, she can be a bit stuck up sometimes. The chief. What is the chief like? He's an orderly man that knows how to take charge, but between you and me, he can be a bit grumpy sometimes. Oof. The chief. Enough about colleagues. Thank you. Richard's do you know anything about what's happened to Richard? Well, not more than anyone else, I believe. The police were snooping around here a few days ago, and now I'm reading that they don't think a crime has been committed. Snooping? It's good that they investigated, but they could have done it without disturbing everyone. To be honest, we didn't get along very well. He was a very good reporter, but he didn't always think the rules applied to him. Rich, goodbye. Thanks, Monica. โอเคเขาบอกเราตอนนี้เราต้องไปที่ The chief's office. the chief office A well-furnished office that smells of leather and cigars. อันนี้เป็นเสียงวิทยุเราต้องไปดับ Your host with today. A radio. He's listening to the broadcast from the newsroom. I suppose he needs to keep an ear on things. ต้องเล็งให้ตรงตำแหน่งมันถึงจะอันนี้ได้นี่เราจะไปที่มีเสียงสูงเรื่องนี้ตรงที่ตรงไหนโอเคเดี๋ยวเราก็ปล่อย Excuse me, Chief. Do you have a minute? Yes, 1 minute. What do you want? 1 นาทีคุณต้องการอะไร Richard has disappeared. Locked office. Why is Richard's office locked? The police have already investigated it. They didn't find anything. You have to understand, I don't want other people running around in there causing even more trouble. They must have missed something. Are you doubting the police's competence? Stop meddling with things you don't understand and go do your job. The conflict in the South is escalating. The mediators believe a solution is in sight, but it will require all involved parties to return to the negotiating table. I don't have time for all these questions. Return home of everyone stuck in the area. In financial news, it was announced today that Anderson is the new A key cabinet. Get away from there. Do you often rummage through other people's belongings?
โอเคเราต้องไปที่ The key to Richard's office is probably in there, but I'll never get to it as long as the chief is เรา here. ต้องไปปิดวิทยุ I really don't have time for you right now. Go to the newsroom. Maybe you can learn a thing or two about live broadcasting. Steel has a new manager. I'm Stephanie, your host, with เรา today's ต้องไป news. But first, a little music. เราต้องไปปิดไอ้บอร์ดแคสตรงนู้นนะครับเพราะเขาบอกมาแล้วว่าเราต้องไปทำอะไรที่ไหน The lobby. โอเคเราก็ Carl's in my office. ไม่ได้ยังไม่ใช่อันนี้ผมเคย The lobby. เล่นครั้งแรกผมงงมากทุกคนงงไปไม่ถูกอันนี้ไม่ใช่นะเนี่ยเดินไม้ตรงไอ้ก๊อกแก๊กเนี่ยเสียงเดินเนี่ยแล้วก็ปล่อยได้เลย The newsroom. Monica, the chief said I could go in. All right, just be careful and don't do anything to disturb them. แล้วก็เดินมา The newsroom. Furnishings are simple and functional. It's the heart of the station. Greenwood Steel has a new manager. I'm Stephanie, your host, with today's news. But first, a little music. A large switch. Do I dare pull it? Yes. What the heck are you doing? หัวร้อนทันที What are you doing, Butterfingers? You just interrupted a live broadcast. I'm sorry. I lost my balance and fell on the switch. Get out. Probably not the smartest thing I've ever done, but it should keep him busy for a while. โอเคตอนเนี้ยเราทำทุกอย่างเสร็จแล้วทีนี้เราจะไปที่ The Chief Office ก็มันคืออะไรไม่รู้ The chief's office. ฟังเสียงดูวิทยุดับแล้วทุกคนเนี่ยมีแต่เสียงฟ้าฟัง A radio. It's tuned into our station, but the broadcast has been interrupted. I suppose I'm lucky I can't hear what's going on in that room right now. นี้เราก็สามารถหยิบกุญแจได้เพราะอะไรเพราะว่าเราไปตรงนี้มาแล้วไงนะเนี่ยเสียงกุญแจอยู่ตรงนี้เสียงกุญแจขยับเราก็ต้อง This key looks like it could open the door to Richard's office. I don't care whose fault it is. It's your job to make sure these things don't happen. I'm sorry, Stephanie. We're working as fast as we can. It's good of you to remind me. We had some temporary technical difficulties, but they're now taken care of, and we will continue with the broadcast. Oh, the broadcast is up and running again. I better get out of here. Today's news. The Prime Minister opened this year's environmental summit by addressing the assembled world leaders. In a short statement, she later said the future looks bright and that negotiations are moving forward, but it is too early to draw any conclusions. In international news, the conflict in the South is escalating. The lobby. Mediators believe a solution. โอเคทีนี้เราต้องมาที่ประตูหนึ่งที่มันล็อกไว้อยู่ Richard's office. I hope I brought the right key. เดี๋ยวกุญแจ Yes! Patricia versus Lux. 1-0. โอเคจะจบพาร์ทที่1แล้วนะทุกคนอันนี้ใกล้แล้ว Richard's office. Okay. Let's see what you're hiding from me. แล้วเพลงก็จะเปลี่ยนไป Richard's noteboard. Nothing of interest there. Hold on. There's a VIP card to the Duke Silverglance Club. I didn't know he was a member there. อันนี้คือจะ Isn't ต่อ that จาก a bit too expensive and exclusive for him? เราจะไปต่อกันพาร์ท2ก็ I คือ just noticed that the painting is a bit อันนี้ crooked. จะจบแล้ว There's a safe hidden behind it. I doubt the police would have left it alone if they had found it. I might need some assistance opening it. Richard's safe. I need help opening it.
stapler, a tape roll, paper clips, and some blank pages. More or less what you'd expect to find on a desk. Nothing here that tells me what happened to him. โอเคเราจบจากห้องนี้แล้วเราก็จะต้องไปหาเราต้องไปหาคนเดินขอมา access The lobby. ชื่ออะไรไม่ชื่อตอบขอโทษCarl's in my office. มาที่เดิม Carl! What is it? I managed to get into Richard's office. Someone had turned the place over, but unlike me, they didn't find the hidden safe. We have to open it. Nice! I have an idea. Should we go to his office? Yes. Yeah, let's go. Here, take this contact microphone. Place it on the safe and you might be able to hear when it unlocks. Wouldn't it be quicker if you did it? You found it, so it's only fair that you open it as well. I'll keep watch and let you know if someone's coming. Okay, Richard. Let's see what secrets you've hidden in here. So, how do I do this? With the contact microphone, you should be able to hear the click from the locking mechanism. When you hear the clunk of the locking bar, you should stop and drag in the other direction. I think these kind of locks usually start to the right, so drag to the right until you hear a clunk, then switch directions. Keep doing that until the safe is open. ทีนี้เราจะทำไงให้มันปลดล็อกทั้งหมดก็ต้องใช้1 นิ้วเลื่อนลงมาข้างล่างค่อยๆเลื่อนนะนี่นะเอาเดี๋ยวเอาใหม่เลื่อนแล้วค่อยๆเลื่อนลงมาเลื่อนปั๊บเอาปล่อยคือถ้าเราเลื่อนลงไปเยอะกว่านี้มันจะผิดนะมันจะยังตื้อแต่ว่าเราทำไม่สำเร็จทีนี้เราก็มาอันล่างซ้ายก็คือเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาเรื่อยๆนะแล้วก็ขึ้นแล้วเราก็ปล่อยพอปล่อยเสร็จปุ๊บให้เราเลื่อนล่างลงมาเลื่อน Yes! Patricia versus Locks. 2-0. Now let's see what you thought was worth hiding, Richard. What did you find? A tape. I wonder what's on it. We better listen to this in our office. Let's load the reel into my tape recorder and hear what secrets are hidden on it. Well, what's wrong with your tape recorder? It's not my recorder, it's the tape. I'm not entirely sure how I'll fix it. You'll have to give me a few days.โอเคฮะก็คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมนะครับพื้นที่โทรศัพท์ท่านสำคัญสุดนะฮะใครอยากเล่นเกมนี้ Android 5 Android 10ตั้งแต่ Android 7ไม่สามารถโหลดได้นะจ๊ะถ้าใครอยากเล่นเกมนี้นะครับผมถ้าใครอยากเล่นเกมนี้นะครับผมโทรศัพท์ของท่านต้องสำคัญที่สุดก็คือ Android 11 12 13ก็ได้นะแต่ว่าต้องอัปเดตรุ่นไหนก็ได้ที่แบบว่าพื้นที่เยอะๆนะถึงจะเล่นเกมนี้ได้แต่ถ้าเป็นพวก Samsung Galaxy J2 Prime พื้นที่น้อยๆอย่างเงี้ยแล้ว Android 5ไม่สามารถเล่นได้โอเคตามนี้นะครับคลิปนี้นะ TikTok 1009 Messenger Line 9
TikTok TikTok เลือกแล้วไม่มีป้ายกำกับ TikTok ไม่มีป้ายกำกับ TikTok เลือกแล้วไม่มีป้ายกำกับ Pause Stop